iien im program in ej kajjioñ kōmeḷeḷeiki ñan joñan wōt an maroñ. Naan eo ṇe tūp. Kajjitōk eo ekar itok ta in tūp. Kab ej pād ia? Ebwe an ḷap im pen in kajjitōk ijoke jenaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki ñan joñan wōt ad maroñ. Meḷeḷein naan in tūp, elōñ meḷeḷein, ej juon jetōb in itoklimo, juon jetōb in leṃōṇōṇō, juon jetōb in ṃakūtkūt ak itoitak im eṃṃakūt. Armej ñe rej bōk jetōb in, ekkā aer leṃōṇōṇō, ekkā aer itoitak im jab tōt, ekkā aer kōṃṃani aolep men ko reṃṃan im kaitoktok limo ilo aer pād kab koba ippān doon ilo juon iaio eo eṃṃan. Meḷeḷein tūp in. Tūp elōñ ṃweo ñan. Im men ko ebwe aer jādeḷọk im ḷap im rej kaalikkar ke jej eṃṃakūt kōn juon tūp. Tūp in ṃōṇōṇō, eḷaññe jetōb in ej tueikōj. Tūp in itoklimo, eḷaññe jetōb in ej tueikōj. Tūp in ippān doon, ñe jetōb in ej pād ippād. Jetōb in ṃakūtkūt im jab tōt ak ippān doon kūtiltil im eṃṃakūt an bwijin elōñ armej. Ekwe tūp men in ej kōṃakūt kōj wōj. Ak jetōb in tūp eo in etueikōj ilo iien in. Jen kajjioñ bōktok juon waanjoñak kōn Kūrijṃōj. Ej etal im ḷak ñe ej epaak Kūrijṃōj ak iien Kūrijṃōj ewōr juon tūp. Tūp in Kūrijṃōj eiwin kōj. Eitok wōt bwe jen leṃōṇōṇō, jen kweilọk im al, jen eṃṃakūt im armej rej jab pād. Ekwe, men eṇ ej kōṃakūt er im iuun er raan eṇ jān ajri ñan rūtto, bwe ijo jen kweilọkḷọk im kōṃṃani utūñōk ko jaar ilo ṃōn jar ko, jikin kabuñ ko, tūp men eṇ ej kōṃakūt kōj. Juon jetōb in leṃōṇōṇō, utiej, im mour in itoklimo, eñeṇ ej tūp. Eñṇe uwaak in kajjitōk eo, ta in tūp. Kiiō ear bar wōr juon kajjitōk ej ba, eḷaññe eṃōj kōmeḷeḷeik tūp, ekwe ia in tūp epād ie rainin? Etōḷọk bar pen in kajjitōk. Ijoke ilo romaan kajjitōk in jenaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ. Ekkar ñan bwebwenato kab jeḷā an rūtto ro, tūp eo ej pād tuiōñ in Mājej, likūt tuiōñ ilo ae eṇ ijeṇ. Ae ṇe ijeṇe ej juon ae eo eban jako. Jekdọọn lur, jekdọọn eññat, jekdọọn kōplọk, im ḷañ ko wōj reḷḷap, ak ae eṇ ej pād wōt ijeṇ jān iien ñan iien. Elōñ ri jerakrōk ro eṃōj aer lo ae eṇ im kaṃoole. Ekwe ijo tūp eṇ ej pād ie ṇe. Tūp in ej pād ippān anij eṇ ilo ae eṇ ijeṇ, tuiōñ in Mājej. Etan anij eṇ rej ba Eañin Mājej, ak āt eo juon, Limadwitūp, Madwitūp. Meḷeḷein naan in mado, ḷukūt, im tūp, ekwe jetōb. Ijo jetōb in ḷukūt in eṃṃōṇōṇō im aolep men rej pād ie, ej Eañin Mājej. Im koṃ naaj lale, eṃool ke bwe armej in Mājej rej make wōt eṃṃōṇōṇō, leṃōṇōṇō, itoklimo ier ilo aolep men. Kōnke tūp eo ṇe ej petok im jabwilere rilkin aelōñ ṇe. Im eọtōktok im tue armej raṇe ijeṇe. Im eḷap an tūp tue armej ilo aelōñ ke wōj ak ḷaptata ilo aelōñ in Mājej. Ke rekar ba Eañin Mājej, Limadwitūp. Ekwe ijeṇe, wūleej eo ṇe, kōnke mejān kwaar ṇe Limadwitūp ej lerooj eo iiōñ in aelōñ kein. Im ijeṇe eo an kōrā kiki e ñe rej jerakrōk im peḷọk tuiōñ. Im eo kiki ijeṇe. Kwōmaroñ kiki iñin Pikar, iñin Wek, iñin Midway, iñin Pokak im aolep aelōñ jeṇe iiōñ, eḷaññe ae eṇ iñin Mājej, kwō jāmin kiki e. Eḷaññe kwō kiki, ekwe kwōnaaj jerata ñe kōrā men eo. Im kōnke ijo mejān kwaar ṇe ej pād ie ṇe Limadwitūp, im ijo tūp eṇ ej petok jān ie ṇe, ekwe ej āinwōt Seattle alle ṇe. Im eñṇe ej meḷeḷein naan eo tūp kab ia eṇ ej pād ie. Tūb ej juon jetōb in itok limo, ṃōṇōṇō, itoitak ippān doon, ej pād wōt iñin message. Im koṃ naaj lo ri message reljekḷọk ilo wāween kein jān aolep ri aelōñ. Kōnke tūb eo ṇe iwōj aer tu eṇ.